makita kita ha social media han mga buligan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugad din panhatag in disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Pati naan panhatag in relief packs, emergency employment han mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa warayan ni panhatag in pagkaon or kun ano-ano pa. Wag seryosohin, good vibes la! Maupay nga aga maayong buntag kaninyong tanan and welcome back again ha akong segment nga hashtag in real life. So yan na ipapadayon taan ato nakalabay nga topic amo inian kung ano pa mahiinit aton mga lolo ngan lola nga dito tuod lagat naton hashtag na. So okay, so babasahon taan comments an aton mga netizens. So ansyahan amo inihi Maria Divine Cristina Chon, ayan, shout out sa'yo, ayan. Siring naman niya, kung burod ka, pagbitahin na sunangan pagsabrag hinasin, ha mga bintana ngan purtahan, para panlaban hitik-tik kay era kakauno ni Timo baby. Yes. Go. Tuto. Yes, pinapos the cake. Let's go. Pinapos to. Yes, baby. A few moments later. Ano ha? Ano? Sasama kasi mo. Okay, energy gadala sunangan asin ni Tik-Tik. Connect. Ngan pa paano nera kakauno ni baby? Ngan tuod ba talaga Tik-Tik? Comment down below kung nakakita ka ng Tik-Tik. Okay, so para naman ang aton sunod niya nag-comment away ni Krija May Asidillo. Ayan, shout out sa'yo. Sirik naman niya kung burod ka ayaw pagkaunhin kambal nga saging kay magiging kambal gapit imo magiging anak. Uy, Madi! Hamos ka man! Kalmagatla! Usa-usa hagadla! Di ka mataagalan! Waray man maagaw tim saging kay... Guti ay man ito na. Gusto mo? No thanks! Diret masada na ak. Imuha na lang ito. Di ko kasi ni... pwede usa-usahon kay kambal ini nga saging, as you can see. Ha? Sure ka? Magiging kambal dotin mo magiging anak. Oo, kay amo ito na ako nakita nga dun sa lida nga pido dida. Ha? So gusto din, tim kambal, maging ka namang nipido. Yes, you know. So cute. Ang cute kaya niya.
mangga. Damo it may kakangbalhit mangga. Ngananot ko na kitsaging hapanganganak. O, diba? Ipadayon tayo ni nga aton urusturya hasunod nga episode. Para naman han masunod nga episode, amo naman ini it akon pa kay Ana. Anong pinagkaibahan bago pala ka mga mag-uyag, ganyan ang kakulagiha. Sana all. Gusto ko mabaruan it iyo opinions. Just comment down below and don't forget to like and follow our Facebook page and don't forget to subscribe our YouTube channel. It's #AnwarayOfficial. Ayan. Damo nga salamat. Ha iyo pakigsumpayan. Oh, ayaw naman kamo pagpadara ha. Good vibes na kita. Kay damo't natatabo nga diri ta ginaaro in real life. See you on my next episode. Bye!